Chini bororok nogo haino tonya belai kheno kusrang omo haino mangpli kashe phaika tel takarjola bai khobjak belbari debra kamini chito debborma belai kheno kusrang apel bore khlai tongo chini bororok baksa kusrang korei surungdi jotono boni khopte khanai manai nai tongdi mangpli bkha TV news नोंखौ बाहाय जे आपेल बरय कायमो नों बाहाय माने सामथानि नङा केसा Amang first pila nungma ke YouTube nungui klaimata. YouTube no nai sreng katang. Bahagi kaina nang. Bahagi bono nai ke ni klainai porichorja dahnai batamu khlai bono bithi berai rog nai muskil rog nai. Beba angabo YouTube mamung nai khlai kata. Ke nang obai ke sini bukau tam tong nai. Belai ni hambai ang lukurno sanamu sungo chini do pharogno. Asugui to yewui. Oma haike norok khlai hazar niya lakh khicha rang ajiman oma haike jong income khlai manta chini nukhungni bagai chini borok sia ni gune jong oma haike klai tung imanta asu kheto kobongma chini tiprasar ni kheto kani klai tongoi beba mangana ni ang khawan sokta oma hai judi 10 kani 5 kani aba hai khlai mangka hangke aba hai ba maini slai ba te ka hamla sabo Emni kochota tong ro bu phangsa habo. jaga bega sita tung Ashita tong na. Nang ashita ni bisingo je phol je thai tong mani bisiu nang busuk jora rangmani ro mani busuk ro phalman. taklai tu pulia ba taklai kisa ba thai komno haipono buphango 25-30 ko thai kena niang khao mawa sata केजिखौ बोसोराव फालो keji 100 ko phalo Emni bo market dogo ro go market ke tikhaina nanglia paron payu paron pai thong na o buniai ni borok phai pai phita kana bagi tlang phaita belek ni ka hamko. akang mu market to tamni bagi tiklai ang ka market ni bai omo different tungu bopti different male market to manu tabok tam chanai 80 taka 60 taka abo hairokta aka na ba 100 ko phalo ang tamni bagi male ekdom kaham ko pok tokhlai mu phun choge ang borok no rafarta je paisa na no bazar ni hingke kafak ni salai bazar ni abun baginya yang eren borok bazar paisa nai kri ormang na phibita Emni abo mane bumung mane tamo jadok lai abo kunu kaisa bilim bumung da. jat tungo और तम जाटों सारखे सागन ang kai mani hingke Miss India ba Bharat Sundari ni hinjata tai kaisa Taiwan tungo Taiwan ke kodor nang phunuga na Taiwan bu tungo बो जाट ठोकु सबसे काम कास्टिंग है thok mani hingke bebang kothong janja ja thongta to phun bebang kothong Je ma he je phol je buthai je koton nong mani mane kaisa no mane busuk gram ro kana abo onu mane nini trop toi. kaisa 60 gram ro 50 gram ro ka nene bol sundari tobo nai nai di tobo nang phunuga no mo mota sundari tobo obo omo 100 gram ka to di rong na mo Abo 100 gram. Amuna, Ko bo. nai ka 10 takan kg ble ya ba মোটামুটি হাসে দুখলাই মা তং to nai nai di দেবং ন आसे हिलिंग मन बान्या ling man ikon hari बिथाय कटर होला ikon hari sor thayo bo ha bo ba kisli thaibe to haro bo thogu nang tari ne इंगा सार ताबुक जे ताबुक तो नों तो कायसा सेबो खलाय तंग जाव गभर्नमेन्ट नि थ्रुप थै आबनो जे ताबुक generation in the try rock hay ko siklo rock bekar tong nai rock hajo noga asuk tong yawoi dorong no bo haike khaike ba mani nini moti tu ichara sana bu kisa ko kisa bungne smesri gedi government de ni mani ni trop tu itai ko ang sana ni musung abo no sini je bekar klai tong nai rock khajani takuk tai bu rok babu sabuti ni saman rok o dofani bor rok jung belai ni seler jung hai seler krei oma hai ranga jinani ba nukung toli thanani haichung wang kisa sai thangka belai khin kalai sasa hanim mawan sugwang buinaro jung thangi samutana nangya haijar khaina nangya nogono khlai jung sini yaku sungi jung basai manu Aun bagai ang sana musung lukurok no, gara
bidwini bisingtui nugnai rok dara hani borok nugui tongnai rok chini dopharangno masatang ta seledi obo hai ke chara naharei borok যদি চারা রক নাহানানি লামা করি হিকে আবা হায়াং নাহারে মানে নং বাই করংনানি কিসে আং বাই করংগই মানে নং বাই করং অবো বেলবারি ব্লক নে আন্দার sa kisisa u je sia nugia rok pang baksa khanyani oba hai kirisi rok fol fokla rok no kainani go sani te phono sinani bagai borok malai ti manu Untuk neng tabu kisah kok duk kisah number kisah iskimo riri gadi bong no sawit. Ani number ke 6009 554578. Ke mung kisah sakler di mung ke Cito Deborma kami saya kenal. Debra kami Belbari Gapan Cendandaro. Iya singker Radapur.